والسلام على سيدي رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وافتح علينا فتوح العارفين بجاه سيد المرسلين صلوات ربي وسلامه عليه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Веза хилла волчу АллахӀ Дала беркате дойла вай тахана вовшахкхетар, тӀаккха кхана тӀейогӀуш Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чу ваьлла Ӏуьйре а йолуш, тӀейогӀуш тховса буьйса а йолуш, Дала мукъалахь, Элчан беркат, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна кхачаре сатуьйсу вай. ТӀаккха шуна ма-хаъара, дӀадаханчу шина шарахь, таханлерчу санна дийнахь, кӀирнах лара мел во наггахь бен юкъаравалар а доцуш, иштта кхузахь а ихна вай, тӀаккха вай Ӏакъидат Ӏилма, Ӏилмул калам, иштта и дӀа а долийна, хьалхара урамнехь, дуьненан юкъара хьуьжаршкахь, Ӏамош хила долуш долу жайнеха жайна а хаьржина, хьадогӀуш ду вай, тӀаккха имам Сануси, Дала къинхетам бойла цунах, Дала диканца бекхам бойла, цо вахьидлина вайна ма-хаъара, силсилат программа ю оцу Ӏакъидат Ӏилмангахь. ТӀаккха дуьххьара Ал-Ӏакъидатул Кубра дина цо, юха тӀаккха и доккха а хилла, юха вуста аьлла, иза дас дина цо, тӀаккха вустана иза а жима деш сугӀра дешна цо, вай дӀадешнарг сугӀра, Уммул Барахин олу, Ал-Ӏакъидатус СугӀра олу, цуьнан шархь дара вай. ТӀаккха имам МарагӀничунна ТалиӀул Бушра олуш долу. ТӀаккха цул тӀаьхьа вай яккха езаш хилла йолуш йолу гӀулч сугӀра вай дешча, тӀаккха вуста, кубра тӀекхачале, кубра тӀекхачаш яц, вуста чухула чекхваьлла бен ма, тӀаккха лакхавала йиш яц. ТӀаккха оцу хӀора а ша дина хила долуш долу жайнашна имам Санусичо цуьнан шен шархьаш ду. ТӀаккха цуьнан шархьаш, цхьайолу меттигаш цуьнан хало йогӀу, дика хала йолуш меттигаш йогӀу, лахара дуьйна дӀа хӀара Ӏилмаш Ӏама а деш, тӀаккха мантикъ Ӏилма юкъера барамехь хьала ван хууш волуш, иштта къахьега ца хилчий, цуьнан жайнаш деша мелла хала долун дела, Ӏеламнаха дуьнен чу хьайохьуш йолуш йолу практикан тӀе а доьгӀу. ТӀаккха мелла а цхьа аттох долуш долу шурухьаш ду вай хаьржина лелош дерг. Атта хиларал совнаха и ТалиӀул Бушра, оцу Ӏакъида ас-СугӀра, цунна уггар беркате шархь дуй те аьлла, оццул чӀогӀа дика шархь дара иза вайна ма-хаъара. Тахана вай деша юкъадиллина долуш долу, тӀаккха Ал-Хибату вал-Ӏата фи шархьи ал-Ӏакъидатил Вуста. ХӀара Андалусера, Испани ю-кх иза. Саракъусти бохуш Абу Исхьакъ ал-Андалуси, воккха имам хилла иза. Оцу имам Санусичун шен жайна ду ал-Мукъаддимат олуш, бархӀ мукъаддимат ю. Оцу Ӏакъидат Ӏилмангахь чӀогӀа оьшуш бархӀ мукъаддимат ю. ТӀаккха иза аргонехь доьшуш беш наха цара оха хьадахьаш ду. Оцу имам Санусичун шен шархь а ду оцу мукъаддимати. Тахана вай хаьржина долуш муаллиф ву, шарихь. Цуьнан а ду оцу имам Саракъустичунна, имам Санусичун мукъаддимати шархь ду цуьнан. ХӀокхуьнан Ӏадат хӀун ду хьуна аьлча, имам Санусичун, масала, хӀинца хӀара ал-Ӏакъидатул Вуста цуьнан шархь ду цо, Ӏакъидатул Вуста, Кубран ихтисар дина цо, ша ихтисар дина хила долуш долу жайнин ша шархь дина цо. Оцу имам Санусичун шархь аьлла дац деш, шен методца, шен услубаца жайна вахьа дуьллуш, цо ца хьахийна долуш долу хӀуманаш кхин тӀе а хьахош, кхо шен мукъаддиматехь вайна хьаийр ду. ТӀаккха оцу жайне хьожу со, аслунга а хьожу со, кхинга а хьожу со. ТӀаккха пайда оьцуш волу цо хӀара ши цхьаьна дӀадаьхьчи, маша АллахӀ, чӀогӀа доккха беркат ду. ХӀокхунгахь татмимул фаида. Кхо, вукхо хьалха дӀавахана волчо шен тӀаьхьа бохуча меттиг битина аьлла-кх, хьахоза, тахькъикъ даза, меттигаш юьтуш, Ӏадат хьадеана-кх церан иза. ТӀаккха хӀара оцун фарӀ долуш, важа аслу а долуш, иштта вовшийн кхаьршина уьйра юкъаметтиг чӀогӀа хаза а йолуш, тӀаккха цхьаъ дешна Ӏад Ӏий мегар доцуш ала мегар ду-кх вай. Иштта чӀогӀа беркате жайна карийна, вай иштта хьоьхуш хила болуш болчу, иштта Ӏарб-махкара, Мисрера Ӏеламнаха дага а ваьлла, хӀара дика хир ду, шархьаш юкъахьа дӀахьеха аьлла. Цундела хӀара хаьржина вай, Дала мукъалахь, Дала вайн къинойн беркат дойла. ЧӀогӀа самукъане долуш, мерза а долуш, чӀогӀа беркате долуш, шена чохь дукха баккхийрий пайданаш болуш жайна ду вайна, дӀадеша дуьйладелчхьана Дала мукъалахь хуур ду. ТӀаккха вай сразу, тӀаккха шарихь вуй, цуьнан, тӀаккха мукъаддимат, мукъаддиматул китаб. Вай хьалха дийцира, мукъаддимат Ӏилма а хуьлу, мукъаддимат китаб а хуьлу. ТӀаккха мукъаддиматул Ӏилма иза важный хӀума ду, вай ТӀалиӀул Бушра доьшучу заман чохь дийца а дийцина, ал-мабади ал-Ӏашара, 10 мабда. Царах коьртаниг кхоъ таӀрифий, тӀаккха цуьнан основной мавдуӀий, цуьнгара хьаболуш хила болуш болу фаидат, пайда, и Ӏилма Ӏамадар. И кхо хӀума хьуна хууш ца хилчи, ахь Ӏамош долуш долу Ӏилман хьокъехь ахь дуьйцург хӀун ду хуур дац хьуна, хьо муьлхачу Ӏилман чоьхьа волу хуур дац хьуна. ТӀаккха лахара барамехь иштта тасаввур йолуш, оцу Ӏилман чоьхьа вала везаш, 10 мабдаах кхо мабда хууш йолуш. Уьш вай хьалха дийцина дела, вай запись хьовса луучунна уьш йолуш ю, цу тӀехь дахлур дац вай. قال الشارح رحمه الله تعالى ونفعنا به وبكم آمين. بسم الله الرحمن الرحيم аьлла, Делан цӀарца шен къамел дӀадолду кхо. الحمد لله الذي, оцу АллахӀ Далла бу хастам, شهدت بوحدانيته, и цхьаъ хиларца тешалла дина волу, ووجوده, и хиларца а тешалла дина волу, جميع الكائنات المصنوعات. Дала шен Ӏаламехь кхоьллина долуш долу Делан Ӏалам АллахӀ воцург дерриге Ӏалам ду, тӀаккха каинаташ, маснуӀаташ, Делан махлукъаташ, и АллахӀ Дела цхьаъ хиларца, и хиларца тешалла до боху. Делахь, хьо меттехь кего дезаш дерг хӀун ду хьуна аьлчи, хаттар кхолло: هل جميع الكائنات تشهد بوحدانيته سبحانه وتعالى؟ Хаттар ду вайга. Каинаташ юкъахь махлукъатех адамаш дац. ТӀаккха адамаш юкъахь муъмин ву, мулхьид ву. ТӀаккха хӀокху كيف ساغ للمؤلف أن يعبر بهذه العبارة شهدت؟ Тоьшалла маьӀненгахь ду те я дац те? Цунна жоп делла, кхузахь лууш долуш долу шахадат далалат маьӀненгахь ду аьлла. ТӀенисо маьӀненгахь. И адам, и мел чӀогӀа и мулхьид делахь, цунна тӀе ма хьаьжнехьа, коьртера кухаш кхаччалца, тӀаккха шегахь аяташ, билгалонаш АллахӀ Дела хиларна, и цхьаъ хиларна тӀенисвеш, далалат маьӀненгахь ду аьлла кхузахь долуш долу шахадат дуй. ТӀаккха вуьшта вай мукӀарло тешалла дечу заман чохь къамел дарца доккха тешалла дечу заман чохь шахадату бин-нуткъ хуьлу. Кхузахь дерриг далалат маьӀненгахь ала, далалат ала, хьанна дилалат ала, билфатхьи вал касри, шинне кепара мегаш ду иза. ودلت على وحدانيته. ХӀа, кхузахь хӀун боху цо? وشهدت بوحدانيته элира, التفنن بالعبارة олу кхунах. التنوع والتفنن بالعبارة. Лафз аларца шен говзалла гучуйоккхуш, цхьана маьӀненгахь долуш долу мурадифаташ дахка а деш, тӀаккха иштта говзалла кхо гучуйоккхуш. ودلت على وحدانيته شهدت, элира и дуьххьара. И даллат аьлча санна ду иза. Кхузахь гучудоккху цо. ودلت على وحدانيته سائر المصنوعات. Массо а ерриге Делан махлукъаташ, маснуӀаташ, и АллахӀ Дела цхьаъ хиларна, шена тешалла дина хила волуш волчу АллахӀ Далла бу хастам боху. ТӀаккха вуджудия Делан сифа аз-затия ан-нафсия. Вай хьалха дӀадаханчу дарсашкахь аша Ӏакъидат Ӏилма кху чохь Ӏамош вайна хьадуьйцуш ду и. ТӀаккха АллахӀ Дела и хиларна кхин совдаьккхина хӀума доцуш, и хиларна тӀенисдеш долуш долу сифат ду аьлла кхин, сифа ан-нафсия. ТӀаккха вуджуд. ТӀаккха цуьнан царна хӀоттаделла и вуджуд хьахадале хьалха شهدت بوحدانيته аьлла цо. بوحدانيته. Вуджудал хьалха вахьданият хьалха хьахдина хӀокху шарихьо. ХӀунда хьахдина аьлчи, тӀаккха коьрта Ӏалашо элчанаш бахкийтар вахьданият долун дара, и дӀакхачадар дуьхьа. А мулхьидунаш боцурш, атеисташ боцурш, масала, шайн гергахь, шайн хьесапехь Дела ву бохуш нах ма буй? ХӀинца АллахӀ Дела ву аьлла вай дог тешийна Ӏаш ду, ткъа кхечу динехь болуш болу нах иштта Дела ву аьлла представление ю церан, Дела ву боху цара. Дела хиларна инкарло еш бац уьш. Ну, церан галдаьлларг хӀун ду? О Делаца кхин делой бу боху цара, кхин а деланаш бу боху. Кхетий хьо? Ша верг ма вац вужудан инкарло еш. Инкарло хьанна еш ю цара? Вахьданиятан. АллахӀ цхьаъ хиларна ю цара еш хила еш йолу инкарло. Цундела الوحدانية هي القضية الأساسية التي أرسلت بها رسل الله صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين. Иштта Дела ву иза, المتعرف لعباده, шен лаьшна ша вевзаш хила волуш волу Дела ву иза, بقواطع الأدلة. صفة, тӀаккха المضافة إلى الموصوف، الأدلة القاطعة. Хадар дина шайгахь шеко йоцуш долчу далилашца ша вевзаш хила волуш волу Дела ву иза. وسائر البراهين البينات الواضحات, къегина долуш долу барахӀинаш, хьуджаташ, шегахь шеко йоцуш долу. قواطع الأدلة хӀунда аьлла цо? Далил къатӀий хуьлу, далил занний хуьлу. Занний дерг юкъадаккхаргахьа قواطع الأدلة аьлла, хӀунда аьлча АллахӀ вовзар къатӀий долуш долчу далилаца бен хуьлуш доцу дела. МаӀрифа дуй иза. خلق الإنسان وشق له سمعا. Иштта кхоьллина, адам кхоьллина волуш волу Дела ву иза. وشق له سمعا. Шаккъа хӀума датӀар боху маьӀненгахь ду, ну, хазар делла боху ду-кх цунна иза. Хазар делла Дала цунна. ХӀунда? لاستماع الأخبار الواردات, хьан тӀедогӀуш хила долуш долу хабарш хазийтар дуьхьа делла хьуна боху Дала самӀ, хазар. Хазар Делан ниӀматашлахь уггар доккха ниӀмат ду аьлла. Дала Къуръан чохь боху: بسم الله الرحمن الرحيم. والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا. КхидӀа хӀун боху? وجعل لكم السمع والأبصار. СамӀ Дала муфрад хьолехь далийна. والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. وسائل الطرق الثلاثة, оцу чохь للمعرفة. وسائل الطرق، وسائل الثلاثة للمعرفة. طرق الثلاثة للمعرفة. سمع، بصر، فؤاد. Ӏакъл, хазар, гарре. Кхо некъ буй, цигахь, тӀаккха маӀрифате вай кхачош некъ бу-кх уьш. СамӀ делла боху Дала, хьалха хӀунда хьахдина, и доккхо ниӀмат долун дела. ТӀаккха, масала, хазар дац хьоьгахь, но гар ду-кх хьоьгахь. И самӀ деза хӀунда лерина аьлча, تبليغ الرسالة متوقف على السمع долун дела. Элчаналла рисалат, Къуръан, кутубу самавийя халкъе дӀакхачадар хазарца ма дуй, хазарца, хьакхетарца, хезаш хилчий бен ма хьо цуьнан кхетар ма вац. Цундела и самӀ доккхох долуш долу ниӀмат ду иза аьлла. Басар елла. Хьо бӀаьрса дац, но хезаш ма ву. Аяташ хьадуьйшуш хезаш ду хьуна, хьадисаш, даӀват, хьехам, кхидерг, шадерг хьан хезаш ду хьуна. Цундела Дала и самӀ хьалха даккхара хьикмат и ду боху цигахь. وفما للنطق, къамел дан бага а елла, мотт белла АллахӀ Дала, وبصرا للنظر في المصنوعات. ТӀаккха бӀаьрса а делла, للنظر في المصنوعات, маснуӀаташкахь ойла яр дуьхьа, хьажар дуьхьа, цаьрца далил лацар дуьхьа АллахӀ Дала тӀенисвала. وقلبا, дог делла Дала, ينطوي على التحقيق والإيمان, шеца хӀума цхьа бакъдар долуш, шеца ийман долуш, والحسنات والسيئات, шеца диканаш долуш, саййиаташ долуш, вонаш долуш, дог а делла Дала. Оцу дагца ойла бакъдерг бакъдан, тӀаккха ийманца Ӏамал а, болх бан, тӀаккха диканаш, дика дерг билгалдан, тӀаккха вон дерг билгалдан. وعقلا يفرق به بين الرب والمربوب. Хьекъал делла АллахӀ Дала, Рабб волуш волу АллахӀ Даллий, марбуб долуш долу Делан лайш, царна юкъахь къастам бар дуьхьа. والخالق والمخلوق, кхуллуш верг а, махлукъ долу адам а билгалдар дуьхьа. والجزئيات من الكليات. Жузъияташ куллиятех хьакъастор дуьхьа Дала цунна дог делла боху. ТӀаккха цо хӀун гойту хьуна аьлчи, тӀаккха жузъияташ, куллияташ, иза вай мантикъ Ӏилмангара истилахьаташ йош, терминаш йош, хьекъалца, ойланца связанный долуш долу хӀума Ӏилма ду-кх иза. ТӀаккха кулли дерг хӀун ду хьуна вай аьлчи, Масала, инсан бохуш долу дош вай хьалаьцча, иза общий юкъара смысловое значение ю иза. И инсан бохуш долу дош аьлча, определённо цхьана стагана аьлла Ӏаш дац иза. Хьуна а олу, оцунна а олу, оцунна а олу, оцунна а олу. Иза кулли ду иза. لا يمنع نفس تصوره من وقوع الشركة فيه аьлла. Ахь и инсан бохуш долу дош, масала, ша и дош хьалаьцчи, ахь цуьнан маьӀна представить дичи, тӀаккха шарикатах вух ца туху цо, то есть кхин юккъе бала бо цо, шуракааш юккъе боху цуьнан, Ахьмад вогӀу, Мухьаммад вогӀу, афрадаш. ТӀаккха и цуьнан кӀел бохуш болу жузъияташ кулли хуьлу, тӀаккха кӀелахь жузъияташ хуьлу, инсан кулли ду, Мухьаммад, Адам, Ахьмад, уьш жузъияташ ду. Жузъи дерг хӀун ду? И ахь дош ала ма-аьллинехь, масала, Ахьмад эли-кх ахь хьенеха. Строго оцу цхьанна йоккхуш цӀе ю ахь. Ахьмад Ӏалам. ТӀаккха иштта цхьана адаманна и Ахьмад шен цӀе йолуш волчу стагана тӀе нисвеш, кхин цхьа юкъа вайтий цо шен санна? Муса юкъа ма ца вайта цо. Ӏадлан юкъа ца вайта цо. Цхьа юкъа ца вайта цо. Иза жузъи дерг ду. فسبحانه من إله. ХӀан, вай сехьа довлий хӀара дерриге براعة الاستهلال ду кхера. Ша кху гучуйоккхуш ерг хӀун ю? ХӀинца ша яздеш хила долуш долу жайна Ӏакъидат Ӏилмангахь дуй ишараташ деш ву хӀара. Кхо ма ца боху: هذا الكتاب الذي أؤلفه أو أشرحه كتاب في علم الكلام والتوحيد бохуш, дӀа ма ца волавелла, ишараташ деш ву иза, тасрихьаташ деш вац. Цо Делан вахьданият далийна, цо Делан вужуд далийна, цо иштта بقواطع الأدلة والبراهين البينات, иштта Делан оцу далилашца вовза везаш хилар. Ӏакъидат усулашкахь къатӀий долуш долу далил бен мегиг ца хилар. Заннияташ Ӏакъидат Ӏилмангахь фуруъашкахь бен ма шайца Ӏамал мегиг долуш ца хилар, иштта ишараташ деш, ша дуьйцур долуш долчу Ӏилман хьавогӀуш ву. فسبحانه من إله أتقن كل شيء صنعا, шеца там боцчух цӀена ву и Дела, ша хьакхоьллина дина хила долуш долу хӀума кхоччуш дуьззина, в совершенстве ша кхоьллина волу. ودحا بساط الأرض على وجه الماء. بساط الأرض. ХӀинца лаьтта куза эр ду-кх вай, как шен балагӀат услубаш ю кхо использовать еш кхузахь. دحا даржа а дина, тӀаккха хин тӀехула латтана куза орта дӀатесча муха хир дара вай, вахтош хила болуш болу, баржош хила болуш болу куза санна, Дала уггар хьалха тӀаккха кхоьллинчарех, وكان عرشه على الماء аьлла, Дала оцу хин тӀехула Дала хӀара латта даржийна боху тӀаккха. وجعل أوتادها الجبال الراسيات. Автад уьш ша дӀатухуш хила болуш болу бомаш бу, масала. Палаткан дӀатухуш бомаш гиний шуна, ах олу лаьтта бугӀа а богӀийти, и латтаваран дуьхьа, палатка латтаваран дуьхьа. الجبال الراسيات, и латта, الثوابت. الجبال الراسيات، أي الثوابت. Меттах ца доьлуша, Дала адамашна, тӀаккха лаьтта тӀехула дӀабаха, царна и латта муьтӀахь а долуша, тӀаккха шен барамал со притяжение сов елхьаре, адам охьа а таьӀаш текхаша лела дезар дара, притяжение лахара елхьаре, кхин салош дуй хьуна лела дезар дара, Дала оццул чӀогӀа адаманна, тӀаккха муьтӀахь дина-кх стигала, латта. المتكلم بكلام أزلي. Автад бохуш дерг, ватад истилахь, тасаввуф Ӏилмангахьа, тасаввуф Ӏилма ду, шен чохьа мазахӀибаш долуш, тӀаккха шен чохь аимматаш болуш, шен жайнаш долуш. ТӀаккха и Делан гергарчеран цхьацца церан алкъабаш ю-кх цара йохуш, къутбийя, ватаддийя, бадаллийя, автадаш олу царех. Ватадди жамӀ ду автад. И автадаш лаьмнашша хӀара латта хьисси агӀонгахьара лардеш кхоьллина ду уьш. Автади даржехь болуш болу Делан гергарна маӀнави агӀонгахьара хӀара латта лардеш, тӀаккха цара بهم ترزقون وبهم تنصرون وبهم تغاثون, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалама, тӀаккха фукъарааш, мисканаш Делан гергарнаш буьйцучу меттехь далийна долуш долу хьадис ду иза. Иштта ташбихӀ ду кхузахь дерриг а, автадаш церах алар бахьана дуй, Дала иштта шаьш бахьана долуша, хӀара латта церан доӀайца, церан беркатца лардеш. المتكلم بكلام أزلي. Иштта Дела ву иза, азали долуш долчу каламаца Ша мутакаллим волуш волу, ша къамел деш волу. لا حرف ولا صوت. Хьарф дац цуьнан калам, вай санна багара арадолуш, хьуруфаш санна цхьаъ хьалхадаьлла а долуш, важа тӀаьхьа тӀедогӀуш долуш, مركب, тӀаккха من الأحرف дац, ولا صوت, вай санна иштта эшар царне, аз царне дац, Делан калам يخالف كلام المخلوقين، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. ليس كمثله شيء، شيء, тӀаккха накират ду, тӀаккха في سياق النفي، тӀаккха وهذه النكرة تعم مثقال ذرة из 100%, тӀаккха 0,1% тара хила йиш йоцуш, халикъи, махлукъи. وجه الشبه полностью, مطلقا, абсолютно юкъахь ца хилар, тӀаккха маьӀна чӀагӀдеш далийна долуш долу. Нахьву синаӀат Ӏилмангахьа заидатан олу цунах, заидатан бохуш долу Делан калам чохь хила йиш йолуш дац. ТӀаккха эццера и нафи дуй, лайса бохуш дерг. Цунна таъкид деш далийна ду боху иза Ӏеламнаха. ولا يختص بجهة من الجهات. ربنا تبارك وتعالى ليس مختصا بجهة من الجهات ولا بمكان من الأمكنة. Цхьана хӀо меттехь ву аьлла, определённый, я Ӏарш тӀехула вершинехь ву иза аьлла, географический пространстве меттиг хьалаьцна ву аьлла йиш йолуш вац иза, хӀунда аьлча иза джихӀат Дала кхоьллина ю, макан Дала кхоьллина ю, Делан махлукъаташ хьалхара кхоьллича бен ма, джихӀат, макан бохуш долу хӀума хила йиш йолуш ца хилла, тӀаккха АллахӀ Дела لا يتأثر, тӀаккха, بمخلوقاته ومصنوعاته. Меттиг АллахӀ Дала кхоьллина ю, зама АллахӀ Дала кхоьллина ю, и меттиг, зама кхоллале хьалха. كان الله, тӀаккха, ولا شيء معه ولا شيء غيره аьлла, шин кепара а до, АллахӀ вара, цуьнан цхьа а хӀума доцуш, шел хьалха цхьа а хӀума доцуш вара иза. ТӀаккха. الافتراض العقلي олу, масала, хьекъал ойланца, примерно вай лараш йолуш ду-кх тахана. АллахӀ Дела ницкъ кхочуш ву, Ша кхоьллина долуш долу Ӏалам. Дерриге бӀаьрганегӀар туху сахьтана хӀаллакдина дӀадаккха. Кхоьллина волчунна и дӀадаккха цхьа а проблема яц и. Кхолла а ца хилла цунна цхьа а проблема. Ӏалам дӀадели полностью. لا زمان ولا مكان. АллахӀ мавжуд ву. Ӏалам кхоллале, لا زمان ولا مكان, АллахӀ мавжуд ву. И простейший ду хьуна, хӀума ду-кх иза. Хьан кхин цхьа а къахьега дезаш хӀума доцуш. АллахӀ къадир хилар вай цхьанне шеко яц, хӀара Ӏалам, тӀаккха дерриге хьаькхна дӀадаккха. Цхьанне шеко яц вай, тӀаккха АллахӀ къадим хилар, и къадим волуш, цуьнан цхьа а, я цхьа а Ӏалам, цхьа а хӀума, цуьнан царна къадим ца хилар. ТӀаккха ахь العالم قديم ахь ма аьллинехьа, хьол фаласифаш буй, цара санна ахь куфралли чу воьду хьо. ХӀунда аьлча, لأنك تشرك مع الله في القدم. Ӏалам дуй, Делан шерик ву ахь, къидам бохуш долуш долчу сифатехь. Вай массерий важиб долуш, дог тешар важиб долуш, вай тешар ду иза. АллахӀ къадим ву, кхидӀа дерг غيره سبحانه وتعالى حادث, махлукъ. Цундела цхьа а отношение заманца, меттигца хила йиш йолуш вац АллахӀ. Заманца отношение хьари воккхал везар иза, заман низам шен тӀехь лелахьари къанвала везар иза, цхьа зама дӀаяьлча дӀавала а везар цуьнан. То же самое меттигца цхьа отношение яц, просто вай цхьадолуш вай хьекъал тӀекхуьур дац, хӀунда аьлча вай сурт хӀотталуш долу хӀума, вайн гина хаалуш долуш долчу хӀума бен сурт ца хӀоттало вай, тӀе ца кхуьу вай. Но بالأدلة القطعية والبراهين الساطعة الواضحة сецна даьлла ду вай деш хила долуш долу къамел. المعروف, ша вевзаш хир волуш волу Дела ву иза, بإظهار وجوب الوجود. Важибул вужуд и хилар гучудаккхарца АллахӀ Дела ша вевзаш ву иза боху. АллахӀ важибул вужуд ву-кх иза. Мумкинул вужуд валахьара, вайна санна хир вара и тӀаккха. Дела хила йиш ма яц цуьнан тӀаккха. Важибул вужуд. АллахӀ хӀун олу вай? علم على الذات الواجب الوجود. Олий, Ӏаламанна, тӀаккха АллахӀа бохуш долчун хьокъехь, маьӀна дечу хенахь олуш ду-кх и далош. بالتلطف والإحسان, къинхетам барца, дика дарца, لا لغرض ولا لعلة. Вай хьалха дӀадаьхьначу хенахь, أفعال الله وأحكامه منزهة من العلة والغرض. ДагадогӀу вай дуьйцуш кху чохь хилла болчарна. Делан хьукма, Делан фиӀла именно хӀара Ӏалашо йолуш, хӀара фиӀл, хӀара хьукм цо юкъадаьккха, Делан Ӏалашо тӀаккха бен кхочуш хир йоцуш. ТӀаккха Дала деш хилла долуш долу талаттуф, ихьсан, Дала деш долу дика, Дала беш болу шен лайх къинхетам, цхьа Ӏалашо, цхьа цель йолуш, и цель шен кхочушъяр дуьхьа. ТӀаккха накъис хир ма ву и тӀаккха. لا يكتمل إلا بهذا الغرض. Делан эшаме хир вара тӀаккха. И Ӏалашо цо чекхъяьккхича бен ма кхочуш ца хуьлуш. ولا علة, Ӏиллат цхьа бахьана долуш, именно. ولا حاجة من الحاجات, шена цхьа хьашто йолуш, муьлхха хьаштанах шена цхьа хьашто йолуш деш дац хьуна. Дала деш хилла долуш долу дика, محض تفضل وإحسان. Декъа цӀена АллахӀ Дала шегара деш хилла долуш долу дика ду и вайна. أحمده على التيسير. Цо шен аьтто барна, хӀара шен шархь деш, Далла хастам бо ша. وأستغفره من التقصير. Мел хаза ду Ӏибараташ. Шегара яьлча ледарлонна шархь деш заман чохь Деле гечдар доьху ша. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، خالق كل شيء وهو رب البريات. Делан барият, халикъа, Делан махлукъати. АллахӀ Дела ша кхоьллина долуш долчу махлукъат уьш кхиош, кхобуш Ӏаш верг ву иза. شهادة, иштта шахӀадат даладо ша, أتقي بها, цуьнца ша ларлур волуш, هول يوم عسير, доккхачу дийнан халонах, تكثر فيه الخصومات, шен чохь девнаш дукха хир долуш долу, барт-хаттармаш, девнаш шен чохь къематде дукха дуьйцург, оцу къематдийнан халонах ларваларе сатуьйсуш, иштта и АллахӀ Дела цхьаъ хиларца шеца накъост воцуш, тӀаккха шен халкъ кхоьллина волуш волу и Дела цхьаъ хилар тешалла до ша. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. Вай эла волуш волу вай пайхамар Делан лай, цуьнан элча хиларца тешалла до ша, منقذنا من الهلكات, хӀаллакьхиларх вай хьалхадохуш волу. Нийса некъ цо вайна хьагайтина, дуьненан, эхартахь вай дакъа долларх цо хьалхадаьхна. وعلى آله وأصحابه السابقين إلى الخيرات, цуьнан доьзалш бу, асхьабаш бу, царна а хуьлийла, дикачунна массара а хьалхабевлла шаьш хилла болу. صلاة وسلاما, Деле салават, салам, маршалла хиларх, باقية ما بقيت الأرض والسماوات, стигланаш, латтанаш, лаьтташ мел ду, церан латтар мел ду, يعني عبارة التي تدل على الدوام, даиманна хаддаза Делера салават, салам, маршалла хуьлда Делан элчанна боху цо. ТӀаккха хӀара стигала, латта дӀадер долуш дац. Эццахь салават соцур ду, дера соцур дац. يوم تبدل الأرض والسماوات غير الأرض. ХӀара латта кхечу латтане хуьйцур ду Дала, стиганаш кхин стигане хуьйцур ду Дала. Значит, على طول, эхартахь чаккхе йоцуш, даиманна хаддаза Делан элчанна салават, салам, маршалла хир ду бохург ду цуьнан. وبعد، فيقول العبد الفقير إلى رحمة ربه القدير. Иштта Делан къинхетаме гечдеш волчу, ницкъ кхочуш волчу АллахӀ Делан къинхетаме хьашт волчу Делан лайно боху ша ву-кх вуьйцург кхо. أبو إسحاق إبراهيم الأندلسي، ثم السرقسطي, Саракъуст Андалусехь меттиг ю иза. ابن أبي الحسن الحاج علي، عرف بالبناني аьлла, къабилат елахь, и Магърибехь балдат елахь, аль-Баннани аьлла. عصمه الله ووقاه. Иштта Дала Ӏалаш войла, лар войла, хӀинца боху цо: لما كان متعينا على كل أحد, хӀоранна шена тӀехь фарз Ӏайн хилла, важиб хиллачу хенахь, معرفة الباري جل وعز, сийлахь веза хила волуш волу АллахӀ Дела вовзар хӀоранна тӀехь мукаллафанна важиб хиллачу хенахь. Вовзар муха хила дезаш ду? بالنظر الصحيح. Нийса хир долуш долчу назарца. Назар хӀун ду аьлча, йо, мантикъ чу дан деза вай. ترتيب أمور معلومة ليتوصل بها إلى مجهول تصوري وتصديقي. Иза хӀун ду хьуна аьлча, ترتيب أمور معلومة боху. Хьайна девзаш хила долуш долу хӀума цхьаъ хьалха доккхуш, шен-шен тартибе важа далош, хьайна ца девзаш хила долуш долчу маьӀне, тасаввуре, بلا حكم, أو تصديقе, تصور المعنى مع الحكم, тасдикъ ду. Масала, Зайд бохучунна тасаввур ди-кх вай. Зайд иштта ву ца элира, вуьшта ву ца элира вай. أدركنا وتصورنا معنى زيد. Тасаввур олу цунах. Просто хьо маьӀна тӀекхиар ду-кх. إدراك معنى زيد، زيد علم على شخص معين طوله كذا وعرضه كذا وسنه كذا, иштта, иштта ву аьлла, представление ю-кх просто. Ю тӀаккха قائم эли вай, гӀаьттина ву эли вай, хьукм ди вай, цунах тасдикъ олу. قائم бохучунна маьӀна представить дина, гӀаттар бохуш дерг ду, и шиъ вовшах туьйхи вай, زيد قائم аьлла, мубтада хабар хили вай, جملة مفيدة ю, къадийя ю иза. ТӀаккха тасаввури тасдикъ ду иза. ترتيب أمور معلومة боху. Назар, цо بالنظر الصحيح, аьлча хӀун ду хаа деза вай? Назар, хьажар боху дац и, бӀаьргашца. Я просто ойла яр боху дац и. Назар сахьихь хӀун ду? Вай инсан бохуш долу дош ду, допустим, инсан бохуш долу дош суна мажхӀул ду-кх и. Соьгахь жахӀалат ю, инсан бохуш долу. Оцу дешан представление яц соьгахь, цуьнан маьӀна ца хаьа суна. Ас хӀун дан деза тӀаккха? Чтобы тебе объяснить значение слова «инсан», примерно хьуна девзаш хила долуш долу цхьа ши маьӀна хьа а далийна, цаьршинна хьалха даккха дезаш дерг хьалха а даьккхина, тӀаьхьа даккха дезаш дерг тӀаьхьа а даьккхина, ас инсан боху дош представление хьуна дӀалоккху, то есть таӀриф доккху ас хьуна. Кхетий вай? ТаӀриф доккху ас хьуна. Ай, таӀриф дечу заман чохь хьалха даккха дезарг хьалха даккха деза, ترتيب أمور معلومة. ترتيب بين الأمور المعلومة хила деза. Хьайн девзаш долуш долчу хӀуманца ца девзаш дерг довзийта деза. أمور معلومة хӀунда аьлла, ترتيب أمور معلومة хӀунда аьлла? ХӀара инсан пурмана жахӀалат хилча, ай, хӀокху дӀа а даьхьна мажхӀулаш ахь вовшах деттар, хӀара мажхӀул хилча, ахь вовшах детташ дерг мажхӀул хилча, хьо царна Ӏилме кхачор вуй цо? Кхачор вац. Примерно, и слово «инсан» определяем. الحيوان الناطق боху. ХӀара даьлла хила долуш долу пример. Хьайван, живое существо, дийна хӀума ю иза. Хьайван натӀикъ аьлча, и джинс ду иза, кулли ду иза. Цу юкъе хьо дуьнен мел йолу, дийна мел йолу хӀума, адам юкъадоьду, хьайбанаш юкъадоьду, хӀорда чуьра чохь са долу Ӏалам юкъадоьду, чӀерий кхидӀа дерг. ТӀаккха цунах цхьа джинс олу цунах тӀаккха. Родовой смысл ю иза, дукха видаш шена кӀел йоьлхуш. ТӀаккха хьайван аьлча хьо, дийна хӀума аьлча хьо кхеташ ма ву, адам хӀун ду аьлча, инсан, яъни представление яц шен. Собар де, хьайван хӀун ю хаьий хьуна? Дийна хӀума боху хӀун ду хаьий? Хаьа. И адам ша дийна а долуш, дийна хӀумаш дукха ма ю. Строго адам деза суна. ТӀаккха джинс оцу юкъера полностью таӀриф юкъера адам бен юкъадогӀур доцуш, сан таӀриф жамиӀ маниӀ хилийта, ас фасл олуш долу хӀума дало деза. Ша мел верг ара а кхоьссина, хьайван юкъера. Строго адам бен юкъахь дитар доцуш. Ас тӀаккха натӀикъ олу. ХӀунда аьлча хьайван юкъахь мыслить деш существо адам бен доцу дела. Вот тӀаккха ترتيب بين أمور معلومة, тӀаккха тасаввур хуьлу хьан хӀуманна, тасдикъ хуьлу хьан хӀуманна, хьукм дан дуй. Иштта боху ду, بالنظر الصحيح, хьекъале долуш долчу далилца, нийса хила йолуш йолчу ойланца, иштта и АллахӀ вовзар мутаӀаййин хилча боху, фарз Ӏайн хилча, хӀоранна тӀехь хилча боху ду иза. ولا يكفي في التقليد. Такълидехь мегар долуш ца хилча боху, мегар долуш ма дац, такълидехь тӀаьхьавазар Ӏакъидат Ӏилмангахь, غير القول الصحيح, масала, сахьихь долуш долу къовл дуй? ХӀара Ӏилманна гергахь сахьихь долуш долу къовл ду. Оцу къовлехь бен ма цара такълид ца магадо цара. Ӏумуманна такълид Ӏакъидатехь мазмум ду, сийсаз ду. Мукъаллиди иман жумхӀурша, хьо тӀаьхьа волуш волу мукъаллиди, мукъаллад вуй иза, цуьнан къовл сахьихь далахь, цуьнан иӀтикъад нийса далахь, цуьнан далил долуш хилахь, хьо тӀаьхьавазарна, хьо кӀелхьарвер ву боху. ТӀаккха сахьихь долуш долу къовл бен такълид хӀун ду вай? الأخذ بقول الغير بدون دليل. И ду цуьнан таӀриф. أنا أقلدك في هذه المسألة. Хьенехо боху, имам ШафиӀичо боху, всё, вай фикъхӀунгахь мукъаллидунаш ду, вай мужтахӀидунаш дац, масала. Имам ШафиӀичун далил хӀун ду ца хьожуш, ас такълид ди-кх цунна, иза мужтахӀид ву, со Ӏамми ву. Ӏаммичун декхар хӀун ду? Ахьлу зикри волчун тӀаьхьавазар ду, بنص القرآن. ومعرفة النبي، معرفة الباري тӀе ду хӀара. АллахӀ Дела вовзар тӀехь хилча, пайхамар вовзар, والرسول элча вовзар тӀехь хилча, بطريقي المعقول والمنقول. МаӀкъул некъаца, манкъул некъаца. Манкъул дерг ду вай, китаб, суннат ду. МаӀкъул дерг ду вай, الأدلة العقلية. Оцу шина некъаца и Дела вовзар, элча вовзар, Ӏалайхиссалам, тӀехь хилча боху. كان علم العقائد, цундела, хӀара жаваб ду хьан дохуш, لما كان элира цо, متعينا على كل أحد معرفة البارئ ومعرفة النبي صلى الله عليه وسلم، كان علم العقائد أفضل العلوم كلها على الإطلاق. Ӏилмул Ӏакъаид. И вай дог тешайо дезаш долу хӀуманаш уьш довзар, Ӏакъидат Ӏилма довзара, массо а Ӏилман тӀехь деза ду кхунна иза боху. ХӀунда аьлча Дела вовзар важиб долу дела, элча вовзар важиб долу дела. Дела вовзаре, элча вовзаре хьо кхачош долуш долу Ӏилма и долун дела, Ӏилманаш юкъахь уггар деза Ӏилма ду хьуна иза. وبه, оцу Ӏилманца, يرتقي العبد من ظلمة الجهل, ца довзаран жахӀлаллин боданера сехьа волу иза, والالتباس, шен шеконаш цунна эладеш долуш долчу хӀуманах сехьа волу иза, мича сехьа волу иза? إلى درجة العارفين الأكياس, хьекъале болчу Дела вевзина Ӏарифийн, Ӏеламнехан некъа тӀе сехьа волу иза боху. Церан дарже сехьа волу иза. وإن أفضل ما صنف, хӀинца хӀара макътаӀ ю вай йийцина йолуш, хӀокху макътаӀ чохь вай билгал хӀун долу? И Ӏилмул калама, тӀаккха и Ӏамор сийлахь Ӏилма хилар, и Ӏамадара, тӀаккха вай Ӏамош долуш долу хӀара жайна-м фарз кифаи бен дац, иза массарна тӀе Ӏамо дезаш дац, хӀара къорге Ӏилманаш. Ва амма, тӀаккха далил тафсили ца хаахь, цунна Ӏумуманна, тӀаккха Дела вовзар бохуш долу хӀума ду, и представление йолуш хила везаш ву иза. ЖахӀил хила везаш вац иза. Такълидера стаг ара маца волуш ву хьуна аьлчи, ахь даже Ӏамми волчуьнга хаьттичи, ахь Дела хилар далил хӀун ду хьан аьлча, вай хӀара Ӏалам ду-кх эр ду цо. ДӀажа хӀара Ӏалам. Хийцалуш ду Ӏалам, буьйса тӀейогӀу, дехьа догӀу, адам дуьнен чу долу, кхелха, даккхийрий Ӏаламаташ ду Делан стигалнашкахь. ТӀаккха хӀара-м хьан бац, адамийн ницкъ кхочур болуш болх. ТӀаккха и шен ницкъ болуш цхьаммо белла а боцуш, иштта цхьа Дела ца хилча хила йиш йолуш хӀума дац хӀара аьлла, и ойла юй цо, я шен уже далил лоруш ду цуьнга. Уже маӀрифат чохь хуьлу и. Иза ца хууш бусулба стаг практически ван а вац. Цундела цхьацца хабарш хуьлу вайн, хьалхе дуьйна дӀа хьабохьуш тӀом бу, тӀаккха Ӏилмул калам, Ӏилмул Ӏакъидат хӀара Ӏамо мегар дуй, даций бохуша. Имам ШафиӀи цӀарха, имам Ахьмад ибн Хьанбал цӀарха, тӀаккха Малик цӀарха, Ӏилмул калам сийсаздеш цаьргара нусусаш яьккхина. Имам ШафиӀи мазхӀаб чохь болуш болу дуккха, цу чохь болуш болу имамаш, мазхӀаб чохь болуш болу имамаш баккхийрий Ӏелам наха, цара хӀара Ӏилма дуьйцуш, цу хьокъехь жайнаш яздеш болх бина. ТӀаккха как это может быть, мазхӀаб да Ӏилмул калам сийсаздеш ву, мухьаккъикъунаш цу мазхӀаб чуьра баккхийра Ӏелам наха Ӏилмул каламехь жайнаш яздеш болх беш бу, примерно. Дала декъал войла, БутӀис олу, Ал-Мазахиб ат-Тавхьиди олуш чӀогӀа жайна ду и, ма ша Аллах, табаракаллах. ТӀаккха аса дахара чӀогӀа дозалла деш хӀума ду иза, иса шайх хиларна, Ӏакъидат Ӏилма цо дуьххьара сайна Ӏехарна. Махьаллу низаӀ къастийна дац олу цо, хьалха дӀабаллачара, тӀаьхьа дӀабаллачара дика. Махьаллу низаӀ къовсам болу меттиг, то есть мичахь хӀун Ӏилмул калам ду цара мегар дац аьлларг? ХӀун Ӏилмул калам ду мегар ду аьлларг? Просто Ӏилмул каламан хьо таӀрифе хьаьжча, علم يقتدر به على إثبات العقائد الدينية من أدلتها اليقينية. Ӏилмул калам, يقتدر به, цуьнца хьан ницкъ кхочуш. Мича хӀуманна тӀе ницкъ кхочуш? على إثبات العقائد الدينية, хьан вероубежденеш ю. Уьш, тӀаккха уьш нийсонца хилар, бакъ хилар, من أدلتها اليقينية, шеко йоцуш, оцу Ӏакъаидашан далилашца ахь и болх бар. Шубухаташ юхатохар, илхьад охӀла хуьлу уьш, бидӀат охӀла хуьлу уьш. ТӀаккха и махьаллу низаӀ цара билгалдина ца хилла, цундела Ӏилмул калам сийсаз ду аьлларг иза а нийса хилла, цунда аьлча نوع معين من علم الكلام хилла цо дуьйцуш дерг. Замангахь къадари олуш ахӀлул бидӀа, иӀтизал олуш ахӀлул бидӀа. Церан Ӏакълияш чу бахана, тӀаккха китаб суннатаца Ӏамал яр вообще практически да дуй те, цуьнца истидлал яр да дуй те аьлла, уьш цхьана дӀабахана, юха мушаббиха, муджассима, Завахирул китаб ва сунна тӀехь а эцна, маъкъулаташ Ӏадда а дитина, уьш цхьана ор чу бахана. «من جمع بينهما فقد نجا وتحقق». Китаб, суннат хьа а лоцуш, маъкъул дош долу адиллаташ хьа а лоцуш, шинций Ӏамал еш, яъни, нийса хила болуш болу некъ бу иза, вай замангахь муха баций, хьалха замангахь дуьйна дӀа чӀагӀбина хьабогӀуш. Имам ШафиӀи ша ма хилла من أهل الجدل والمناظرة. Джадал, муназара, Ӏилмул калам дакъах декъа ма ду, цигахь Ӏамош ма ду иза, адилла Ӏакълийя хьадалош дуьхьал, илхьад охӀлун дуьхьал болх беш, бидӀат охӀлун дуьхьал болх беш. ТӀаккха Ӏали ибн Аби ТӀалиб, радияллаху Ӏанху, каррамаллаху ваджхаху. Хаварижашца къовсам бан, муджадала ян вахийтинарг мила ву цо? Алал. Ӏабдулла бин Ӏаббас вац? Речь ца йиттина цо цигахь, хаза несан дӀа а вайтина Ӏаббас. ТӀаккха эзарнашкахь хаварижаш хилла, беркъа хилла-кх уьш. ТӀаккха цо шен куц доцуш хилла, беркъа хилла, чӀогӀа Ӏибадатан чубоьлху хилла уьш, чӀогӀа суьпа. ХӀара тӀаккха хаза кечвелла вахана. ЧӀогӀа кечвелла, хаза дукъа велла. Вукхара инкар вина. ХӀокхо тӀаккха далилаш чу тоьхна цу хьокъехь. Шуна юкъахь сахьабех цхьа а ма вац аьлла. Хьекъал царна. Иштта далил, хьекъал далил далош, манкъул далил далош. Сахьабаш замангахь дуьйна дӀа, шен хьоле хьаьжжина, шен замане хьаьжжина, тӀаккха и Ӏилмул калам дуй, иза бидӀат охӀла ма дуй хавариж. Оцу хаварижашна дуьхьала хьекъал царна воху ца бечу уьш эшар болуш бац. Эзарнашкахь сехьа белла, биссинчарна, царна тӀом дӀаболийна, дӀа а бина, уьш Ӏелас хӀаллакбина. ТӀаккха иштта оцу имамаша билгалдина, масала, имам Байхьакъи ву. Имам Байхьакъи мухьаддис ву вайна ма хаьара. Факъихь, من الطراز الأول, шафиӀи волуш. كل شافعي, вайх билла, عليه منة للإمام الشافعي аьлла. Вай нислахь ду имам ШафиӀин хьалха. Цо и мазхӀаб хӀоттадина. إلا البيهقي. على الشافعي له منة وفضل. Имам ШафиӀи аьлла Байхьакъичун нислахь, хӀунда аьлча и ву цуьнан нусуш яц, имам ШафиӀичун акъваш дерриге уьш хьагулдина, мазхӀабан чӀогӀа хидмат дина дуьхьал и ву боху. Имам ШафиӀичун дешнаш дуй, في ذم علم الكلام, Байхьакъичо хьадалдо. Цо дуьйцуш дерриг а ахӀлу сунна Ӏилмул калам дац имам ШафиӀичо далийнарг. Ша хилла иза джадал еш, къовсалуш, бакъонна тӀе хӀуттуш, харцо эшош, ахӀлул бидӀат хьол къадар еш, цу заман чохь, боьлчу заман чохь, царех гӀараяьлла хилла-кх и церан цӀе, ахӀлул бидӀа, шен замане хьаьжжина хилла хӀума ду иза. ТӀаккха именно китаб суннат Ӏада а дитина, фалсафа чу а ваьлла, маъкъулаш кегайо бохуш, именно ахӀлул бидӀато кегийна долуш долу Ӏилмул калам ду, и ду и цара сийсаз динарг. А вуьшта ما لا خلاف عند علماء أهل السنة والجماعة, хӀара дуьйцуш хила долуш долу, АллахӀ Дела цхьаъ варе кхойкхуш хила долуш долу Ӏилма, вай ислам дин тӀехь ялош йолуш йолчу харцонаш, мулхьидунаш, атеисташ, бидӀат охӀлуно, илхьад охӀлуно, тӀаккха беш болчу балхана дуьхьал Ӏилма кегабе бохуш тӀе хьераваьлла хир ю. ما لا يتم الواجب إلا به فهو واجب, къаӀида ю, золотой, захабия йолуш, ваӀийли. Нагахь санна оцу Ӏилмул каламехула бен ма ахӀлул бидӀати вал илхьади эшалур болуш бацахь, и Ӏилмул калама фард кифаи хилла, Ӏамадар бусалба нахана тӀехь долуш, оцу Ӏилмехула уьш кӀелбитар тӀехь долуш, دفاع عن الدين. Вот иштта аьлла, Ӏеламнехан къамел и ду. КхидӀа дерг, оцунна дуьхьал дерг, это пустой разговор. وإن أفضل ما صنف فيه, оцу Ӏилмангахьа, тӀаккха дина хила долуш долу жайнех уггар тоьллариг, من المختصرات, мухтасаратех доцу дош, المغنية عن كثير من المطولات. Дуккха мутӀаввалаташ дуй, деха дуьйцуш хила долуш долчу. ТӀаккха жайнешшалла, хьуна кхачаме хир долуш, العقيدة المسماة بالوسطى олуш дерг догӀу, المسمى بالوسطى. وشرحها, цуьнан шархь а хьенан ду, لسيدنا شيخ الإسلام, Шайхул Ислам хир волуш вай эр волуш волу, ومصباح الأنام, шен Ӏилманца нахана чиркх санна йоьлла хир волуш волу Аби Ӏабдиллах ву иза, Мухьаммад ибн Юсуф ас-Сануси. Цуьнан куньят ю Абу Ӏабдиллах. Шен цӀе Мухьаммад ибн Юсуф ас-Сануси ал-Хьасани, пайхамар цӀийнан а волуш. نفعنا الله به وبعلومه وبركاته. Дала пайда бойла вайна цуьнан Ӏилманца, тӀаккха цуьнан беркаташца. وجعلنا الله منه وإليه في الدنيا والآخرة. ТӀаккха АллахӀ Дала цуьнах а, цуьнга кхочур долчарах дойла вай дуьненахь а, эхартахь а боху. لقد أشفى في الشرح الغليل. Хьагал дӀаяккхар, Ишфаул ГӀалил, хьагахочун хи а делла хьагал дӀаяккхар бохург ду. Кхузахь лууш дерг оцу шархье хьашт верг вуй, мацвелла, хьагвелла стагах тара ю нах цо, хи мелча хьагал дӀа муха ерара, шархьаца цуьнан хьагал дӀаяьккхина цо боху шен шархьа. وبين فيه الدليل والتعليل. Далил билгалдина цо оцу шен шархь ВустӀа чохь. والتعليل, цуьнан Ӏиллат билгалдина цо боху. وقد قصرت الهمم, нехан кхоьллинаш, тӀаккха къинхьегамаш гӀелъелла хьуна боху. في هذا الزمن، ونفرت, къаьхкина في هذا الزمن, хӀокху заман чохь. من كل ما فيه التطويل, массо а деха долчу хӀуманах дуй. ولذلك سألني بعض, цхьаболчара дийхира шега, أن أختصر له هذا الشرح. И Санусичо дина хила долуш долу шархь дара ВустӀа, и дацдахьара аьлла. وأن يكون مزجا, тӀаккха ша деш хила долуш долу шархь а, цуьнан матна и шиъ цхьана, цхьа матн еш санна, эдалла а хилийта дуй. ليسهل عليه, цунна атта хилийтар дуьхьа. وعلى المبتدئين والطلاب مثلي боху, ша тӀуллаб ша веш ву цо. Мубтадиинашна, мутаӀаллимашна ша санначарна атта хилийта. ولم يزل يراجعني سنة من الزمان, юха-юха дацдахьара жайна бохуш, цхьана шеран чохь дехар дира цо шега. وأنا أتباطأ عليه, ша иштта хьевеш юхатоьттуш дац. ХӀунда, لعلمي أني لست من أهل هذا الشأن. Шена хаьара боху, и санна долуш долу жайна дацдан ша охӀла воций, шен дегӀ охьатаӀош ву хӀара, имам Санусичун Ӏилма дукха лакхара долун дела. ثم استخرت الله تعالى, цул тӀаьхьа АллахӀ Деле истихарат дира ша, وعرضت نفسي لذلك, тӀаккха-м шен дегӀ охьадиллира ша и шархь дацдаре. Иштта цу тӀе дигира бохург ду, и боху болавелира ша боху цо. وإن كنت, ша хиллахь, لست هناك, оцу меттехь ша ца хиллахь, بذلك, оцу охӀла вацара ша боху цо юха. Ӏибарат ду цара леладеш дуй. وجمعت منه, цуьнах гулдира ша, ما يحصل به, шеца кхочуш хир долуш, حل ألفاظ العقيدة, Ӏакъидатул ВустӀа чохь ца кхеташ хила долуш долу маьӀнаш дуй уьш, даста а даьстина, шен шархьаца кхетар долуш. وربما أزيد على ذلك, оцу дастдарал совнах, кхин совнах тӀе а туху ша, زيادة مفيدة, цхьа пайде сов даккхар тӀе туху ша боху. من غيره, оцу шархьах доцуш, шегара тӀе туху ша боху. تتعلق بالمقام, меттиге хьаьжжина. Меттиге хӀоттаелла. ТӀе туху, меттехьара имам Санусичо ца хьахдина, хӀара хьахдича дика ду аьлла шена хетачу меттиг юй, хӀара хьахдан деза, тӀе туха деза аьлча, тӀе туху ша шегара пайда. لتحصل الفائدة, пайда хилийтар дуьхьа. فجاء, тӀаккха шен шархь деара хьуна, ихтисар дуй цо дина долу. بحمد الله, Далла хастам беш ву хӀара, على وفق المراد, иштта оцу шега дехар динарг вуй, цунна ма лааре, шайн лаамехьа и хьадеара хьуна боху жайна. وإنما تجاسرت على ذلك, оцу тӀехь ша майра валар бахьана дуьйцу кхо, ша бакъволу майра велира ша, и ихтисар дина, шархь дан. وإن كنت لست أهلا لذلك, цунна ша охӀла воццушехь, رجاء, сатийсина, أن أحشر, ша гӀатто, في زمرة العلماء العاملين, шайн Ӏилманца Ӏамал еш хир болуш болу Ӏеламнехан тобанна, رضي الله عنهم أجمعين. لقوله صلى الله عليه وسلم: من تشبه بقوم فهو منهم. Цхьана нахах тарвелларг царах ву хьуна аьлла. وأسأل الله الكريم أن يجعله خالصا لوجهه العظيم، إنه غفور رحيم. Шен ихлас ду кху кхузахь гучудоккхуш дерг. Ихласаца ца хилча, цхьа а беркат хир доций хоуьйтуш, Деле доӀа деш ву иза. Де цӀена АллахӀ Делан дуьхьа хилийтар доьху ша Деле аьлла. وسميته, цуьнан цӀе ма яьккхи ша, цӀе тилли ша, بالهبة والعطاء. Хибат, совгӀат, Ӏатаъ далар ду, иза совгӀат ду. في شرح العقيدة الوسطى аьлла. وأسأله سبحانه أن يمن علينا بما من به على الأبرار. Дикачарна дина хила долуш долу дика вайна а даре, Деле дог дохуш доьху вай, وأن ينجينا, вай хьалхадахар доьху вай Деле, иштта и дика дар доьху вай АллахӀ Деле, وأحبابنا, вайн дукха безарш, وأولادنا وآباءنا وإخواننا وجميع المسلمين من العار والنار. Ӏар, юьхьӀаьржа хӀоттар. ТӀаккха сакхтах, хьо дуьненахь, эхартахь, хьо юьхьӀаьржа хӀуттур долчу хӀуманах, والنار, жоьжахатин цӀарах, بفضله ورحمته. ТӀаккха Делан диканца, Цуьнан къинхетамца иштта бен хьалхавер ву цундела. وعفوه وكرمه، إنه سميع قريب مجيب مختار. АллахӀ мухтар хилар, мурид хилар, мукрахӀ ца хилар, тӀаьххьара и билгалдеш, и шен къамел эццахь чекхдоккху. Юха тӀаккха «АлхьамдулиллахӀ» иштта дӀавоьдуш ву иза. Тахана басмалат хьокъехь къамел дийр ду вай. ولما كان تأليف هذا الكتاب, хӀара жайна дар, имам Санусичо шен Ӏакъидатул Вуста, أمرا ذا بال، أي ذا حال, шен цхьа хьал долуш, шариӀатехь шен тергам беш, шариӀато тӀаккха хастаме а лоруш, сийлахь важный хӀума долун дела, وشأن يهتم به, шеца тергам беш цхьа боккха болх и болун дела и жайна дар. وكل ما هو كذلك, иштта шарӀо шен тергам беш долу хӀума, Ӏакъидат Ӏилма ма дац шарӀо шен тергам беш. Хьан Ӏакъидат нийса ца хилча, хьан Делах тешар нийса ца хилча, шадерг доьхна ма ду хьан. تطلب فيه البداية بالبسملة. И санна долуш долчу хӀумангахь хӀума дӀадоладалар шегара лохуш ду, бисмиллица дӀадоладар. عملا, Ӏамалар дуьхьа, بما ورد في الأخبار, ахбарашкахь деана хила долуш долу вайн, гӀарадевлла хила долуш долу хьадисаш ду цу хьокъехь. عن سيد الأخيار, дикачеран эла волчуьнгара вай элчане, صلى الله عليه وسلم، عليه الصلاة والسلام، من الملك العلام. Иштта вай массо а хууш хила волуш волчу вай Делера хьа, вай пайхамаре, قال وحيد زمانه, шен замангахь шех тера ван а воцуш, ша санна Ӏилма долуш шен замангахь воцуш хила волуш волчо, аьлла хьан боху, تغمده الله بغفرانه, Дала ша гечдарца, бат чу дуьллуш хила долуш долу тур муха ду, иштта Дала шен къинхетамца хьулвойла иза боху. أؤلف مستعينا بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم аьлла, хӀокху أؤلف аьлла, тӀаккха такъдир имам Саракъустичо хьалха даьккхина. Даьккхиний? أؤلف. Жар мажрур мутаӀаллакъ дуй? Жар мажрур, кхузара жар, хьарфул жар асли ду я заид ду? Заид хилчи, тӀаьхьа дуьйцинарг цхьа а ма дийца ца деза, вай паргӀат довла, заид ду аьлча. ТӀаккха اسم الله مبدوء به олий дӀа чекхдолий тӀаккха. Ба асли делахь, дукхах болчара ма-аллара, тӀаккха жар мажрурна вай мутаӀаллакъ деза. МутаӀаллакъа или мукъаддам хуьлу, или муаххар хуьлу. Муаххар хилар овла ду аьлла. Кхузахь мукъаддар далийна. Муаххаро тан тӀе нисво. بسم الله أؤلف. АллахӀ Делан цӀарца бохуш долуш ду ша шайн. А мутаӀаллакъ хьалха далийнехьара, со таълиф деш ву. Делан цӀарца хила тарло, кхечун цӀарца хила тарло. Ихтимал ма ю цигахь, ю, вероятность ю. Цундела жимма бен яцахь а вероятность дӀайоккхуш, تأخير المتعلق أولى. Иза, тӀаккха, фиӀл я исм хилар, тӀаккха, хас хилар и Ӏам хилар. Кхо хӀун далийна? أؤلف бохуш дерриг хас ду, иза дика ду, أبتدئ олучул а. ФиӀл далар дика ду, даиман, тӀаккха фиӀл Ӏала таджаддуд ма дуй, тӀенисвеш. مستعينا аьлла, Деле гӀо а лохуш, Делан цӀарца гӀо а лохуш, цхьаболчара истиӀанатан ба ларар кхузахь гӀиллакхе дац аьлла. ХӀунда аьлча алат маьӀнангахь Делан цӀе йолуш санна нисдалар ийхам, и маьӀна вайн тардолуьйтуш, хӀунда аьлча истиӀана, كتبت بالقلم аьлча чухула, ба, эца истиӀанатан ма ду, مستعينا بالقلم, къоламца гӀо а лохуш, цуьнан гӀонца, иза да истиӀанат цига луш дерг алат ду ахь, тӀаккха Делаца, Делан исманца алат ю алар, и томехь дац, цундела дукхах болчара даиманна вай ладугӀуш, вайна хьахьоьхуш кхочара, тӀаккха المصاحبة التبركية лераш дика ду бохар ба дуй, المصاحبة التبركية. Хьоьца жайна яздан дӀаволча чекхдаллалц, оцу басмалаца цуьнан беркат дуй, от начала до конца хьоьца хир долуш, оцу маьӀнигахь хилар дика ду аьлла. ХӀинца, тӀаккха, исм бохуш дерриг, والاسم مشتق من السمو, хӀара гӀараяьлла хилла йолуш йолу, тӀаккха басриюнашний, куфиюнашний юкъахь йолу хилаф, من السمو، وهو العلو, Ӏулувах хьаьстина боху, или وقيل من الوسم, ай Ӏаламатах, وهو العلامة. والله علم على الذات الواجب الوجود, ша хилар хьекъал хьукманций важиб долуш волу. Вай ма-аллара, ал-ахькам ал-Ӏакълийя ас-саласа хьалха вай Ӏамочу заманчохь аша ма Ӏамадарий Ӏакъидат жайна доьшуш. ТӀаккха ал-вуджуб вал-истихьала вал-имкан ду. Важиб деррига ма ла ютасаввару фил Ӏакъли Ӏадаму. Хьекъалехь и маӀдум хилар представить далуш дац, и хилар важиб ду боху хьекъало. Ткъа АллахӀ ша хилар, шен вужуд важиб долчу, важиб долчу ву АллахӀ Дела. Ал-мустахьикъи ли жамиӀил махьамиди, массо а хастамаш шена хьакъ долуш верг ву иза, вал камалати, камил долуш долу, дуьззина кхачаме долуш долу шен дерриге сифаташ. Ӏалам цхьа доцца аьлча Ӏибаратехь муха до? АллахӀ Ӏалам Ӏала зат ал-Ӏалийя, олу, масала, муаннас далуш метте, зат музаккарна а леладо, зат муаннасна а леладо. Ӏаламун Ӏала зат ал-важиб ал-вужуд, важиб ал-вужуд кхузахь музаккар далийна, ал-мустахьикъ ли жамиӀил махьамид вал камалат, нуӀуташ, сифаташ дуй, дукха далийна дела, тӀаккха зат музаккар хьолехь хьахдо аьлла Ӏеламнаха. Муаннас хьолехь ца хьахдо иза, нуӀуташ дуй цигахь, уьш дуккха хьадаккхийна дела. Вар-Рахьман ал-мунӀим би жалаилин ниӀам, ай би усул ан-ниӀам, ниӀам ал-кабира, даккхийрий ниӀматаш. Масала, аслул иман, аслу самӀи, тӀаккха вал басар, ван нутӀукъ. Уьш даккхийчу ниӀматашах ду уьш. Масала, иман совдалар, ад-дикъкъа фин-назар ва-с-самаӀ, уже лахьа ира бӀаьрса хилар, ира хазар хилар, уже кхин соввалар ду цигахьа, фуруӀаш олу царах. Царах вогӀун дакъаикъун-ниӀам олу царах. Вар-Рахьман ал-мунӀим би жалаилин-ниӀам. Даккхийрий, тӀаккха ниӀматаш саний, ша ниӀмат луш волу вай. Оцу хӀокху кӀел доьдуш ду иза, бусулба нах, керста нах цхьатерра дуьнен чохь, дуьнен белхаш саний, ниӀматаш саний, къетам беш волу боху дуй. Усулун ниӀмати массарна цхьатерра кхочуш ду. Масала, рицкъ. Иза ниӀмат ду кхин Делера. Би сифати р-рахьмания далуш ду иза. Ва амма аз-зиядату фи р-ризкъи би сифати р-рахьимия аьлла иза. И мин дакъаикъи ниӀматех лоруш ду иза. Вар-рахьим ал-мунӀим би дакъаикъиха. Уьш даккхийрий ниӀматаш, важа кегийрий ниӀматаш саний. Ва къуддима Аллаху Ӏалайхима лафзул жалалати, Аллах бохуш дерг, Ар-Рахьман, Ар-Рахьим бохучул хьалха даьккхина, лианнаху исму затин, затан цӀе нисвеш цӀе ю иза, ва хӀума Ар-Рахьман, Ар-Рахьим исма сифатин, сифатан цӀе нисвеш цӀе ю. Аллах мавсуф ву, цул тӀаьхьа сифат догӀу, ткъа мавсуф хьалха даьккхина, сифат дало дезаш ду, цундела, тӀаккха Аллах лафзул жалала хьалха далийна. Ваз-зату мукъаддаматун Ӏала с-сифати, зат сифатан хьалха доккхуш ма ду. То есть мавсуф сифатан хьалха доккху боху. Ва къуддима ар-Рахьман Ӏала ар-Рахьим, ар-Рахьман Рахьиман хьалха даьккхина, лианнаху хассун, Рахьман хасс биллахи таӀала, кхечунна тилла йиш йолуш яц и. Хассатан муӀарраф йолуш ар-Рахьман аьлла. Булкъиничо, дукха ю са деш, Бужайрими хьашия тӀехь догӀу меттиг ю со Ӏалал икънаӀ, Ширбиничо. Алиф-лам доцуш просто Рахьман алар ду, иштта карахӀат ду аьлла цо, иштта мужмаӀ Ӏалайхи ду, ар-Рахьман, алиф-лам долуш, Дела воцчун адаман иза тиллар. بخلاف الرحيم. Вал рахьима адаман тилла йиш йолуш ма ю. Рахьман хасс ю, рахьим Ӏам ю. Делан сифат, Делан цӀарах цӀе ю рахьим. Вай элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Бараат чаккхенгахь Рауфур Рахьим аьлла Дала элчана аьлла ма ду, Ӏалайхиссалату вассалам. والخاص مقدم على العام. Хасс йолуш йолу ар-Рахьман, иза хьалха яьккхина, Ӏам ерг и тӀехьа яьккхина. Хасс яккхар, хасс цӀе йолуш ерг хьалха даккхар и тоьлуш долу дела. والتقدم فيما ذكر, иза хьахийна долуш долу хӀума дарий вай, лафзул жалалати хьалха даккхар, исм зат йолун дела, ар-Рахьман исм хасс йолун дела, ар-Рахьим исм Ӏам йолун дела, и тартиб дуй, ат-такъаддум цигахьа, إنما هو بالتعقل لا بالزمان. По отношению к Аллаху Джалла Джалалуху зама бахьана долуш хьалха даьккхина хӀума дац хьуна цигахь. لاستحالة على الرحمن. Зама Аллах Далла тӀехь мустахьил ма ю. Просто вайн, نحن لا نتعقل إلا كذلك. الرحمن، الله، الرحمن، الرحيم، من حيث العقل. ХӀара иштта, исм зат ю, важа Вуьш авсафаш ду, мавсуф хьалдаьккхина хила дезаш ду, тӀаккха сифат тӀадаьккхина хила дезаш ду бохуш, уьш вай хьекъал агӀонгахьа хӀумаш ду уьш. Заманца хӀинца Делан Ӏалам АллахӀ хьалха аьлла, тӀаккха шолгӀа долуш цуьнан сифат Ар-Рахьман ду, заманца юха тӀаккха тӀаьхьа тӀедогӀуш дерг Рахьим ду бохуш, и агӀор цхьанний кепара АллахӀ Далла тӀехь лелаш дац иза. فافهم, кхетийлахь боху цунах. والجملة بسم الله الرحمن الرحيم تحتمل الخبرية والإنشائية. Девзаш дуй вайн جملة خبرية бохург ду, جملة إنشائية бохург ду. Хьахилча بسم الله الرحمن الرحيم. Хабари, миш Делан цӀарца ду хӀара хӀума аьлла, цхьа дийцар маьӀненгахь хабар. ТӀаккха ما يحتمل الصدق والكذب, иза хабар ду аьлла. Бакъ хила а тарлуш, харц хила а тарлуш. وأما масала, جاء زيد аьлчи, أو قام زيد аьлчи, иза جملة خبرية ю. تحتمل الصدق والكذب, бакъ хила а тарло, харц хила а тарло. Веана хила а тарло Зайд, ца веана хила а тарло. Веанехь садикъ ю, جملة صادقة, ца веанехь казиба ю. Ну, хабар ду кхин, шинний хьолехь. Ма قم эли ас вега. ХьалагӀатта аьлла. Иза иншаъ ду. أنا أطلب منك إنشاء القيام. Цигахь бакъ дуй, харц дуй бохуш там ца лела цигахь. Не свойственно цигахь. هذه الجملة قم يا زيد. قم يا زيد а ма элира ас цуьнга. Со обращаться деш ву цуьнга. ГӀаттар дехьа боху вай цуьнга. Эццехь цуьнан хабар цо иншаъ олу. Хабар хӀунда ца олу цуьнах? هذا الكلام لا يحتمل الصدق والكذب. И бакъ ду ала, и харц ду ала, отношение шун дац иза. Цундела بسم الله الرحمن الرحيم бохуш дерг хабар хила а тарло, иншаъ хила а тарло. Иншаъ хилча волчуьра, Делан цӀарца долош ду ас хӀара олий, хьо أنت تنشئ التأليف ببركة اسم الله تعالى. Иштта хила а тарло, Делан цӀарца долош ву аьлла дуьйцуш хила а тарло, хабар маьӀнангахь хила а тарло. Ши ихтимал ю цигахь боху. لطيفة, иштта тонкий пайда бу боху, دقيقة. ذكر السمرقندي, иза муфассир ву, тӀаккха أبو الليث السمرقندي في تفسيره بحر العلوم олуш. عن كعب الأحبارах дийцина, أن الباء хилар من بسم الله бохучух, بهاء الله, باء يدل على بهاء, تأويلات, تفسيرات إشارية олу кхунах. Ба, Делан хазалле, جمال الله тӀенисдеш ду боху, ба, بهاء الله. والسين, бисми бохучу син, ثناؤه, ай علو الله, Делан Ӏулуван, сийлаллин, лакхаллин тӀенисвеш. ولا شيء أعلى منه. ТӀаккха сийлаллехь, лакхаллехь АллахӀ Делан цхьа хӀума дац, цара علو المكانة олу цунах. لا علو المكان, дӀалацадеш и дика. والميم ملكه бо бисми аьлчи, Делан мулкан тӀенисвеш ду боху цо. وهو على كل شيء قدير, массо а хӀуманна деза кхочуш ву иза. فائدة. حذف ألف الوصل, бисми бохучара ألف الوصل ду вай, ба, цул тӀаьхьа исм ма дуй вай, همزة الوصل ма дуй вай цигахь дерг. ألف الوصل. حذف ألف الوصل من بسم من الخط. Йозанера дӀадаьккхина иза боху. تخفيفا, дайдар дуьхьа, لكثرة الاستعمال, бисмиллахир-рахманир-рахим бохуш долу дош, и дукха лелош долун дела. وطولت الباء عوضا عنها, юха ба дахь ца дина хьалха, дӀадаьккхина долуш долчу алифа меттана ба дахь дина боху цуьнан меттана. واختلف في ألف الرحمن, ар-Рахман бохуча, рахма, миман уллехь хьалдоьдуш долуш долу алиф дуй, цу хьокъехь хилаф хилла боху. فقال الكسائي, аьлла, تحذف, дӀадоккхур ду иза аьлла боху. وقال غيره, кхечо аьлла, لا تحذف الرحمن, миман уллехь алиф дуьтур ду аьлла цхьаболчара. ХӀунда? لأن الاستعمال في بسم أكثر, بسم الله الرحمن الرحيم. Цигахь алиф и леладар, и басмала леладар дукха ду боху бисмилла бохучохь. أكثر منها, оцу Рахман яла فيها, оцу Рахман чохь чул а дукхах леладо боху, басмала, бисмилла рахман, бисмилла олучохь. Цигахь Рахман кӀеззигах леладо якобы. И мо алам ца хаьа суна цунах даьлча. Басмала ма ца доккху, бисмилла ар-Рахман цхьаьна аьллий бен. Цхьа наггахь бисмилла олуш верг дукха хьолахь, бисмиллахир рахманир рахим ма ду олуш дерг. ХӀинца именно бисмилла бохучунгахь касратул истиъмал ду, цундела аттир алифул васл дӀадаьккхина. Ар-Рахман, миман уллехь долуш долу алиф, Кисаичо дӀадоккхур ду боху иза, хӀунда аьлча цуьнан истиъмал дукха долун дела. И вац кхечара аьлла боху, хӀан-хӀа, дӀадоккхур дац, истиъмал кӀеззиг ду боху Рахман. КӀеззиг леладо боху бисмилла, муха леладо и кӀеззиг? Кхин масала хьалчи хӀора ламаз тӀехь олуш дац. Фаида, юха цхьа пайда бу. روي عن علي رضي الله عنه, Ӏелах дийцина, Дела реза хуьлда цунна, أنه نظر إلى رجل يكتب. Цхьа яздеш волчу къонахчуьнга хьаьжира боху иза, бисмиллахӀир-рахьманир-рахьим яздеш волу. فقال: جودها, хаза дика язделахь иза. فإن رجلا جودها فقد غفر له. Цхьана къонахчо хаза дика яздира хьуна, Дала цунна гечдина хьуна аьлла-кх цо. ТӀаккха лахахь тахькъикъ дина цо, но بصيغة التمريض яздина ду-кх хӀара, далийна-кх цо روي аьлла. ТӀаккха и хӀунда дина цунна? Басмалатанна цо таӀзим, цунна сий дина дела, и даздеш цо и хаза яздина дела. قلت, ша боху имам Саракъустичо: وإذا جودت, дика хаза яздича, басмалат, نفعت لكل ما تكتب له. И бисмиллахӀир-рахьманир-рахьим яздина цул тӀаьхьа ахь хьаяздеш долу шена муьлхха доӀа далахь, вай рукъя ю яздеш йолу, рукъя ю иза. ТӀаккха ашӀар маттахь долуш, вай, тӀаккха шариӀатехь, Къуръан чохь, суннатехь Ӏеламнаха магийна долуш долчу азкаршах, тӀаккха уьш и азкарш долуш, и бисмиллахӀир-рахьманир-рахьим хаза дика ахь яздина дерг боху цо, وقد جربته مرارا, ша зийна хьуна, فصح, тӀаккха гӀоле хуьлуш, шех дарба хьа а долуш, нийса хуьлуш, и бисмиллахӀир-рахьманир-рахьим. ХӀара муаллиф хьахетарехь, хьадийцарехь, ира жайна доккхуш волчух тера ву. Рукъя йозанца цхьаволчо рукъя дешарца ю, юха китабатца, йозанца ю. Йозанца яздеш хилара, тӀаккха цуьнах шена доккха беркат Дала карийна боху. والحاصل, цуьнан къамелан чулацам, أن بسم الله الرحمن الرحيم الترياق الأعظم, доккха дош долу. Молха ду хьуна, дарба ду хьуна иза. من سموم الهموم والأوهام. ГӀайгӀанаш, цхьа моттарш дуй хьуна, цхьа хьо галваккхур волуш долу, авхам, вахам. Царах хьо хьалхавоккхур волуш, доккха молха ду-кх хьуна боху и басмалат. قال بعضهم, цара цхьаболчара аьлла: البسملة مصدر, басмала бохучун масдар ду аьлла боху цхьаболчара, البسملة бохуш дерг. Басмала фиӀла а лерина. ФиӀл нахьт олу кхара кхунах. БисмиллахӀир-рахьманир-рахьим аьлла, цу чуьра цуьнан хьадаьккхина дош долу, тӀаккха дастина дош долу дош дуй, басмала. كما قالوا هلل إذا قال لا إله إلا الله، وحوقل إذا قال لا حول ولا قوة إلا بالله، وحمدل إذا قال الحمد لله، وحسبل إذا قال حسبي الله. ولما افتتح بالبسملة افتتاحا حقيقيا. بسم الله الرحمن الرحيم аьлчи, цо хӀун дина муаллифо? Ифтитахь хьакъикъи дина цо. Цул тӀе хӀун тоьхна цо тӀаккха? АлхьамдулиллахӀ ма алий цунах. Цунах ифтитахь олу, то же самое, но идафи. Ифтитахь шин декъехь ю. Хьакъикъи ю вай ифтитахь, идафи ю вай. افتتح بالحمدلة ابتداء إضافيا. وهو, и ифтитахь ю хьакъикъи ерг, ما يقدم على الشروع في المقصود بالذات. المقصود بالذات, именно коьрта Ӏалашо йолуш, непосредственно кху язъеш йолу тема дӀа мичахь йолуш. والصلاة والسلام رضي الله عنه. Дадин. فهذه جملة يخرج المكلف بفهمها. Оцу меттера المقصود بالذات, именно, непосредственно, кхо дага а лаьцна коьрта Ӏалашо йолуш, кхо жайна, цунна важа мукъаддимат китаб ду, хӀара цунна жайна дӀадолуш ду. Коьрта Ӏалашо кхузара дӀайолуш. ХӀокху المقصود بالذات долчунна хьо чуволле хьалха ахь далош долуш долу къамел дац, и дерриге ибтидаъ ду. Цу тӀе кхаччалц, кхо мел яздинарг, بسم الله الرحمن الرحيم, ифтитахь ду. АлхьамдулиллахӀ, ифтитахьа дӀавоьдуш ву иза. ТӀаккха, والصلاة والسلام, ифтитахьа дӀавоьдуш ву иза. Ибтидаъехь дӀавогӀуш ву иза. Ибтидаъ хьакъикъи, ибтидаъ идафи. Хьакъикъи дерг хӀун ду? Шел, المقصود بالذات долчун хьалха даьлла ду, ну, цул шел хьалха даьлла цхьа хӀума дац, басмалат ду кхин. Цул хьалха хӀума даьллий? Ца даьлла. АлхьамдулиллахӀ бохуш дерг المقصود بالذات долчун хьалха даьлла дуй? АлхьамдулиллахӀ. المقصود بالذات فهذه جمل бохуш долчул коьрта Ӏалашо сига дӀайолуш ю-кх вай. Но алхьамдулиллахӀ бохуш дерг цул хьалха даьлла ма ду вай. Но алхьамдулиллахӀ бохучул кхин хӀума хьалха даьллий? Даьлла. ХӀун даьлла? Басмалат хьалха даьлла. Цунах ибтидаъ идафи олу. Важа хьакъикъи. Шел хьалха хӀумма далаза дерг. И хӀунда дина цо? Басмалатти, хьамдалатцани ибтидаъ хӀунда дина цо? ХӀунда волавелла цо? И шиъ хӀунда хьалха дина цо юьхьигахь? جمعا بين حديثي البسملة والحمدلة. Шин хьадисаца юкъаметтиг гулъяр дуьхьа, шинций Ӏамал яр дуьхьа. Масала, ши хьадис таӀаруд деш, противоречие, ши хьадис деача, уггар ахь дан дезарг хӀун ду? Нагахь санна и шиъ Ӏамал йеш делахь, жамӀ дан деза, дезий? ЖамӀ дан дезаш ду-кх ахь, насх дале, жамӀ дан хьажа везаш ву-кх хьо, цхьа снять дале, жамӀ гӀо дина, шинца Ӏамал ян. ТӀаккха: «كل أمر ذي بال لم يبدأ فيه ببسم الله» аьлла деаний? Цхьа риваят. ШолгӀаниг «بحمد الله» аьлла деаний? Одновременно басмалатти, хьамдалатти цхьана секунде шиъ цхьаьна ала йиш ма яц цуьнан. Ибтидаъ хьакъикъе шинца йойла дац, мустахьил ду Ӏакълан. Со хӀун дина тӀаккха? Ибтидаъ хьакъикъи вал мажази, идафи. «بسم الله الرحمن الرحيم» аьлла, ибтидаъ дина. «الحمد لله رب العالمين» аьлла, ибтидаъ идафи дина. Шинца оцу хьадисаца Ӏамал йина цо. Главное, المقصود بالذات йолуш йолу главный тема, цул хьалха и шиъ хьахдина цо, оцу шинне хьадисаца Ӏамал ян тӀехь. وقدم البسملة، بسم الله الرحمن الرحيم бохуш хьалхадаьккхина цо, عملا بالكتاب والإجماع. Къуръанца, иджмаӀаца Ӏамал яр ду. Къуръан хьан ма диллинехь хӀун ду вай? بسم الله الرحمن الرحيم дуй? Массо а бусалбанех, Ӏеламнех барт хилла, лаьцна иджмаӀ хилла. Дуьххьара басмала хьалха ма доккху. الحمد لله رب العالمين، بسم الله الرحمن الرحيم. ДӀа ма ца воьду. ولاقتضاء المقام تقديم الحمد. Иштта хӀокху макъамехь, хӀокху меттигехь хьамд бохуш долу Далла хастам бар, الحمد لله, лафзул жалалат елла, хьамд хьалха даккха дезаш макъам йолун дела, меттиг йолун дела, قدمه على الله، وإن كان الأهم, тӀех важный дерг делахь а, ذاتا ша хьалаьцча АллахӀ. ТӀаккха ذكر الله، وإن كان الأهم ذاتا ذكر الله. ТӀаккха именно ша и хьалаьцчи, и зикран агӀонгахьара и Делан лафзул жалалат хьалаьцчи, тӀаккха АллахӀ бохуш дерг хьалха даккха деза дара боху. Но макъама хьамд хьалха даккха дезаш кхузахь макъам йолун дела, цо и الحمد لله аьлла боху. والحمد لله رب العالمين аьлла, вай тӀаккха хастам барца хьалхара дарс дӀадерзадо вай тахана.